Jeśli Europa ma być jedna, jeśli Europa ma być zjednoczona, jeśli chcemy, aby wszystkie narody europejskie były równe sobie, aby budowały wspólnie przyszłość Europy, koniecznie musimy znieść wizy dla Ukraińców. Koniecznie przede wszystkim musimy znieść opłaty za te wizy, aby ludzie nie musieli płacić za to, że mogą przejść przez granicę. Aby ludzie nie musieli płacić za to, że chcą przyjechać do Polski na zakupy, aby nie musieli płacić za to, że chcą sobie zobaczyć, jak się w Polsce żyje, tak jak i my nie musimy płacić za to, że jedziemy na Ukrainę. Kolejna kwestia, zniesienie wiz dla Białorusinów i przede wszystkim to, jak konsulat polski podchodzi do Polaków i do Białorusinów, którzy ubiegają się o wizy albo kartę Polaka. Jest to skandal, nasza służba konsularna musi działać tak jak w każdym cywilizowanym państwie. Musi być służba konsularna rzeczywiście służbą. To nie może być urzędnik, który będzie sobie wedle własnego widzimisię podchodził do obywateli. Polska przede wszystkim musi dbać o swoje strategiczne bezpieczeństwo i kluczowym elementem tego bezpieczeństwa jest wolna Ukraina, wolni Ukraińcy, wolna Białoruś i wolni Białorusini. Polska jest rzecznikiem tych dwóch państw w Europie. Musimy starać się jak najlepiej, aby wizy dla Ukraińców i dla Białorusinów zostały zniesione, a przynajmniej opłaty za te wizy zostały zlikwidowane. Ukraina i Białoruś jest biedniejsza ekonomicznie od Polski. Nie ma żadnego powodu, aby Polacy jadąc na Ukrainę nie musieli płacić, a Ukraińcy czy Białorusini musieli płacić za te wizy. Znieśmy wizy, znieśmy opłaty za te wizy. Jest to podstawowy postulat polskiej polityki zagranicznej i powinien być, aby stosunki z państwami wschodnimi, przede wszystkim najbliższymi naszymi sąsiadami, Ukrainą, Białorusią, były jak najlepsze. Zniesienie wiz albo likwidacja opłat za te wizy da jasny sygnał Ukraińcom i Białorusinom, że jesteśmy z nimi. Szczególnie dla Ukrainy w tym czasie, kiedy zaostrzają się wewnętrzne przepisy dotyczące zgromadzeń, manifestacji, kiedy de facto wolność Ukraińców jest ograniczana w bardzo dużym stopniu, musimy pokazać, że jesteśmy z nimi. Musimy pokazać, że jesteśmy z Ukraińcami, z Białorusinami. To są nasze bratnie narody. Bezpieczeństwo strategiczne całej Polski, całej Europy zależy od tego, czy Ukraina będzie wolna, czy Białoruś będzie wolna. I zniesienie wiz dla tych narodów jest kluczową kwestią, aby ci ludzie mogli bez problemu, bez opłat wjeżdżać do Polski, bez żadnego problemu dla Ukraińców i dla Białorusinów.